Horas ma hita saluhutna, angka damang dainang dohot sude angka na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Au Pastor Markus Manurung, OFM Kap, tongtong do ro mangebati hita laho patolhashon angka hata ni Debata di angka panjahaon di ari rea Natal tahun C. Panjahaon parjolo sian buku ni si Jesaya bindu 52 ayat 7 sahat tu 9. Panjahaon paduahon surat tu halak Heber bindu 1 ayat 1 sahat tu 6, Barita na Uli sian Johannes bindu 1 ayat 1 sahat tu 18. Aha do impolana? Panjahaon parjolo patolhashon songon dia Debata mamboan hadameon dohot haulion tu hita jolma. Haroro ni Tuhan patuduhon las ni roha na marimpolahon angka hadengganon. Tung mansai tangkas do suara ni Debata na manjonoki bangso Israel marhite halalas ni roha bolon. Tongon do diida bangso Israel Tuhan i marhite simalolong ni nasida. Holan sada do na boi sipangasangaphonon ni nasida, i ma Tuhan Debata. Panjahaon paduahon sian surat tu halak Heber patotahon songon dia do Debata na sian mulana mangebati hita jolma marhite angka panurirang. Songon i ma uju i dalan ni Debata manjonoki hita jolma marhite angka panurirang. Saonari diebati Debata do hita jolma marhite Anakna sandiri. Diondoshon Apostel Paulus do na jolo tung dao do Debata na holang sian jolma, na jolo na holang mangkatai sambing marhite parhiteanna. Saonari tung mansai jonok do Debata. Nunga adop di tongatonga ni hita jolma naung gabe sipalua. Ibana do panurirang bolon na tung mansai jonok, tung mansai tangkas jala paltak do dipataridahon Debata dirina. Ai ro do Ibana manosoi hita jolma di bagasan haserepon ni roha. Saonari maringanan ma Ibana di tongatonganta jala pasombuhon dirina mamboan hagogoon dohot haluaon humongkop hita jolma. Barita na Uli di ari rea Natal patotahon Debata naung tangkas jala naung gabe patar. Debata do Hata i. Sian mulana ndang ditanda jolma Ibana na songon Hata. Dung ro Ibana sian na dao, gabe ditanda jolma ma Ibana, tarlumobi ma angka na manjalosa. Ringkot do jolma manjangkon Ibana di bagasan haporseaon na gok. Mangihuthon na badia Johannes, hatutubu ni Jesus i ma haroro ni sinondang na badia di portibi on. Ai habadiaon do hata ni Tuhan i naung gabe jolma. Hata ni Tuhan sian mulana na tung mansai dao, na adong di bagasan Hata, saonari nunga gabe jonok jala tangkas paltak adop dihilalahon jolma i. Boi dibege soarana jala rap dohot hita jolma. Ai na ro do hata ni Tuhan i paiashon hagolapon. Tung mansai jonok do Debata tu hita. Saleleng on hira na dao do Debata. Hape tung mansai jonok situtu do. Jala Debata tongtong do pajonokhon diri tu hita jolma. Ai dipauba Debata do dirina gabe jolma, asa boi Debata rap dohot hita. Dijongjongi Debata do saluhut parngoluanta. Na uju i, adong do Debata alai ndang hea tarida. Saonari adong Debata manang di dia pe hita maringanan. Atik na di bagasta ganup marsadasada, atik na di inganan ni ulaonta, jala manang di dia pe Debata tongtong adong di tongatonganta. Ro do Debata pasadahon saluhut na adong ragam ni parngoluan di hadirion ni jolma. Jolma na sai marragam, adong na sai mangkaringkothon partangiangan, adong na mangkaringkothon ngolu ni donganna, dipasada Tuhan di bagasan holong ni Debata. Marbolak-bolak do tingki hita jolma, saonari nunga dipasada Debata hita marhite holongna. Jolma saonari, Adong dope mangkilalahon na tung mansai dao Debata di bagasan ngoluna. Ndang boi jala ndang tolap dope jolma mamereng Debata di bagasan ngoluna. Jala sai adong dope jolma mangkilalahon ditadingkon Debata ibana. Jala sai adong dope jolma ndang mangantusi ise Debata di bagasan ngoluna. Sai dihatongi do na tongtong mandao Debata. Angkup ni i, sai godang do jolma mangasahon gogona sambing. Ala ni i, sai lam dao ma Debata sian ibana di bagasan pangkilalaanna. Natal, i ma Debata mangkaholongi jala pajonokhon dirina tu hita jolma. Natal, i ma sada ulaon na laho manjangkon haroro ni Tuhan naung ro jala naung gabe jolma di tongatonganta. Natal, i ma tingki na tung mansai arga laho mamereng saluhut na denggan na sian Debata, na tongtong mamparrohahon hita. Natal i ma mangariahon songon dia Debata na tongtong patuduhon dirina tu hita. Ndang holan di bagasan hata sambing sangkap ni Debata, alai hata i gabe daging, tangkas gabe jolma, i ma Tuhan Jesus. Natal i ma gabe sada pangarimangion di hita jolma halak Kristen. Songon dia do asa boi tangkup jala ingot hita di hatanta, di angka bagabaganta, di angka naung taunduk. Songon dia ma asa gabe tolhas jala tangkas tarida aha naung tahatahon. Sai saut ma angka hatanta gabe hasintongan jala hangoluan, huhut dihilalahon angka jolma pangkorhonna na denggan. Sai tubu ma halalas ni roha, hatiuron marhite angka hata nang angka naung tasangkapi. Pangkirimonta, Natal manubuhon hagogoon, las ni roha, pangkirimon tu na naeng ro. Ala ni i, lam margogo ma hita mangadopi hamaolon jala manghatindanghon las ni roha di tongatonga ni parngoluanta. Natal manosoi hita mangarimangrimangi padirgakhon hasadaon na tongtong paimbaruhon diri. Jala rade ditubuhon muse marhite Tondi. Natal manggokhon hita laho mangkilalahon hangoluan na gok las ni roha. Natal i ma tingki na denggan laho mangkilalahon diri na anak ni Debata do hita, anak haholonganna. Sai anggiat ma lam marlas ni roha hita, jala lam tahilalahon na tongtong jonok Debata di bagasan parngoluanta. Tuhan ma na mamasumasu.